Manikarnika Ghat is one of the 5 main ghats of Varanasi. It is also one of the cremation ghats. Bengal's Rani Bhavani Temple, Maharashtra's Tarkeshwar Temple, Madhya Pradesh's Ratneshwar Temple, Rajasthan's Manokameshwar Temple, and Uttar Pradesh's Amethi Shiv Temple are situated on this ghat. मणिकर्णिका घाट काशी के 5 प्रमुख और प्राचीनतम तीर्थों एवं घाटों में से एक है। पवित्र चक्र पुष्करणी कुंड इस घाट पर स्थित है। यह काशी का प्रमुख महाश्मशान घाट है। इस घाट पर बंगाल राज्य का रानी भवानी मंदिर